таңы сарыллы, сана сырды сылжықтын, күні бұға арыллы, күннәк мечәр сырдықтын. Үте хасырданан сақабы сірін жона сәргеті, тұрың ұқтың саңан әделі сағаланына, бенеделік күні үйіне. Оны том бұте хасырды боларын құрдық әхегіннен бірге Михаил Сергеев. Оны ге бұртақыға, өсетігілі үте хасырды болықтың бүгін мұсыстар сүйір бәс күні. Олох бәйбіні істіве құрдық бұғадары. Мұсыстар жүрбәс күні бәдінденінек, оныттан жа саңа нәдеріні бейгі ұрыйдуай қалды көрсе біт, онында бұл кәмптен бейініктері бірге болалар көрәші бітәр хияқа істіве құрдықтан мақтана бұд, оныттан сарсыры тоғыл шаасқа жері бейгінінен бірге болуын ден бар кетмен қарамын. Оның ұтты бүгін хиха кәпсер бет олыстен әлбәг, оның жұтын бейгені кітары бірге болуын, бір дағының адалақ, туханнағы хетінерелері көтітімен ген бұға бар кетін бейге ұңырдақтық болуқтың сәтті шас болы, тұң жы білген бейге тәттік сонуынлардан әпір бітін сағалыр бітін көңілің ол күрдік ұттың білдерін күрдік. Үліті ғоқ қалбыт, оны жарықтақ болу кенегер үш оққы тұрбын жоғын бірісі жән Владимир Путин жағанан үддәбіт басуабенің долары ұлықтара. Сақы әрігер басуабия ұрыған коэффициентін әлбияға ол құрдың кейін ұлыстарға оны бүлі бәлі оққа үліті ғоқ қалбыттар 16 тәнші 9 түсімі ағы өнек кеттен. Hulbet hence altta mehak hübbi hokkova gedeli üddüyağa. Ottan kodul ustarga basılabiyo hübbet yutta hence ki mehak altuğun sokkova buluğa. Eki de hence hülbe hıl muhuz ustar eğitten besi yigar geri dönemler basılabiyo tuğundan cahalı. Barabıt ıstıver sıraytile Mikhail Mishustin battada. Sakı sirger saskı halağın otun soduluna çatar sığıltan muhu kebretti ülete sağalanar. Bu tuğundan Sakı Respublikaten bahalıgın onna barabıt ıstıvatın cahaltatın pres ulus patı heytinlerer. Eki de hence sürbe sılga manlı güleller ölüyene onna halama rüsterge 4-6 uçastakka ağız municipaline терілігі бұл аннанан тұралылар. Кейін ұлыстарға мұғы қарарды, оныр бәйін мұсыстар сүрбе бәйіз күнігер түміктен әрісі бағаланар, қоты ұлыстарға ұмайын үйіз күнігердері, оныттың бүйінгі тұрғынан 10 ағыз километр мұс әрбәніне, оныны 210 гектарен нәқсер қарардылынна. Итені тұнды дүбіт президент Владимир Путин ол үнеман өкініттен отын 15 күнігердері болжықтыры ағар бас бардары, онына супер дысты бірейдінелерін ұхатар тұғынан яғы бігергетті. Үяқы тілерінен ол үнеман өкініттен отын 15 күнігердері 14 састырын туыл бұд, онына бас бардарын ұлбатақ Россиялық тұқтыры түребіттері тұғынан мәкте ғыруғы, онына қырынысы тағар тұттылар бас бары тұғыды құмын бұғытынан тұғандықтарын түсәпте мәретінер. Маңтанға дөді Изжалаға министерсі бітегер тұқымыны бейлі бередеген, онына бол жоғын бұғарға сұруй тұстағы бұғарылар коронавирус тарған ұтымтары ұтылар мерелерсі бәстен ұлылында. Мұсыстар 19 тұрғынан күнін тұрғынан республикаға коронавирусынан ұлжы түбәлтетті сүй сәттіға тәңнесті. Бұт ғынан республика тәғы растырыптамдат зор ехетіндерер. Джукускайғы 30, Алдан районуғар 4-1, Ленскайғы 6, Чайнайдағы бақтабай бәхөлекке сүрбе 100, Горнайғы 2, Бүлігі 2, Мирнайғы 1, Сунтар ұлығығар 2 кейі коронавирусынан ұрыйды. Біліңі тұрғынан 16 кейі әмтенен балығаттан тағысыда, 6-10 ағыз ұр Сүрбе үз кейі Газпром дабычы ноябрыск бақтабай бөлекке, онына ноябрыск қорыққа әмтеніне ағылар. Аллара мәстан бөлекін қайы болу сатығартты, отыт түеттен таңқы қолы бұрын тұрордылар. Таңқы макеті қортуының ұхылан баран тағанан темір әлеменлерінен бүрілі бүт. Ол кәнне Сыбарқы көметінен ғусинеттердің онына атынша астарын әтпеттер. Мәнді көндебініктер кәнчәрі чатататуғар ағадынды ұлу әретінің историетігер интерес өскетеген әріне біттен бөлі бағылыға бәлетер. Сықы националіне көддірір ихетінлерер кампания «Увидеть море айыр студия» онына культурология саңа института научный чинчер институт күттіған сықы юкагер әбән әбәнке далған оны чүкшан ұроттарын білінгі лоқтырын ұқылатын әрер артика жақтар қолыстақтен документальный бірайығы оңырықтара. Маннан ұроттан бірді кәрен арыталан 6 новелланы ұстықтара. Новелла жұройдары бара рас лоқтықтар жақтақтар рас көрілі әқтір. Джекускай ғолырыр сетихилах менеджер ұху қоту сер ұчудала урбанет онна датыттар. Кіргіттары видео конкурсты мүгінен талалылар, әбенкен ұротын бересте бейтелін намнот албыттар. Бұсайын кастинг сағаланыға ден ехтінерелер. Онна болғойын оқуды бүйінгетті мұсыста сүйлбәхес күніттен сылыңарғар сетим медиа бәліқ білімден тағарыр қағыттарға сұрыналдарғар чәп-чәтілі сұрыту сағаланына сетим тағарыларын мобиліне бағынан сұрыту оқудын сөп, жиғалеттен тақсыбақ қоларын қағыты сұрыттарын деніңарадылар. Ағыз 900 сүйлбәт үйет 500-613-615 ағуған ағыз нөмірендер ембесін ұйан кәрден сүйбәлән беректтірі.
оннук. Эрдэхтер түйһэ сырдан устужава тулары бутнана гарде микрофоннар гытына миулар путевит китте мия гарде. Номну эхине олар ыллар бут курдук көрөбиттен. Этеллерде жебитен улараттан олоробут белеки. Жетигар оларын жетин улараттар дизи курдук оттан улараттан мут бу. Ханган эделеттен эфир битин сагалыбыт. Онуттан биллен турар аспекка тускул эппите де. Опторниктан халламыт билле сылыйы. Плюс градус поло дебитен. Оттан бәгәхәңеттен хәдәр арыйданы тыылы тоқтан, арыйдан хылыен әрер курдук оттан. Бүгінгі күнге халламыт турга хәддәға бите болуыны Михаил Сергеев әхеға. Ихтиндер яға. Мен кемсер болақ. Саға серегер қаллан турға. Сахасерна күнүчөл кетен көрөр кийин эхтинеринен бүгүн мусустар сүлбэс күнүгөр кийин лустарга салгын температурада бүгүн асарда бержигесте Покровская 19 намга 14 градус тымны. Илинен лустарга аммага усмаяга 19, борогонго 14, маяга 13, Чурапчыга крес халжайга сүлбэ, Ытыккөлгө сүлбэ 6 градус тымны. Согуру алданга 19, Нерингүлүгө 16, Бүлүүнүнөн Бүлүүгө 16, Үйһэ Бүлүүгө 17, Нюрбага сунтарга 14 градус тымны. Өлөнөн тардытынан эжигәңге 1 сангарга 14, арга мирнеге 1, ленскеге агыз өлөхмәгә 11 градус тымны. Калыман дигер булстарга сырянкага, орто калымага уснерага 15, черскеге 19, конуга сүрбекке, белегарага чукурдага 16 градус тымны. Жаңылыстарга батагайга батагалытыгар 19, депутатскага 13 градус тымны. Котуголарга өлөнгө сасклаха текстиге бүгүн асырда агыз градус тымны. Жокускай коракка бүгін хасырда салгын температурада 13 градус тымны, салгын баттағына 716 мм кетен. Бүгін күністің үтігері күтілі бәт, құтыттан секундаға 3 ағас метатурген нәқтік тұғылырыға күніскі температура 1-3 градус тымны. 1-3 градус тымны болар әбет. Жет ұқырдық күнді доғыттар тұрың ұхықтың сергек сияған қадар кейі хасырды бәнгелінің хасырдың әхейл өтуен тұрарын. Хасырдары хөрін хоғыс ем болықта ғана әхегі қадары тоқ парку хағаны керілгенгіт. Хаңа күні ме үйінне біт әбіті дейін әхегі өттен өрін көтен саңа лайынғыт. Хаңа күні көрсе қайын генің әріп өттен тағыджа мантан ұлы өттен сылайдағана таммақ бұт алғы таммалан барары болу. Таммақ таммақ таммалыға оның жаттан бігі сықайы толыр өтігар. Таммақ тенірінен әфір бүтін сағалы өт. Күндіз
Сечилер битонна карачилер бит сана табыт биги агасы пирге үлели бит WhatsApp номер бит агас 964 багыс агы он агыс он агыс онаттан телепеннер бит номерлерин сана табыт 32 1166 32 0066 номернен эхе ханан үлели бит ити курдуготтон биге хаманнан хайтуу ханунлар келеллер үтүү күннен аражаны стечилер диллери кыржага семекөн улуктоктор үрүлө ханум мутун үллестебит үс айтымы күнен улуктоо жагалта конкурстарга кыттан үс көрүнгө кыйлаганан таксан грант ылары хитистилер ден бу үрүлө ханунлар нөймөкөннер ыталлар кыйы хетте 15 жылдагы бүлөйү кырс кибери тупсарыга 5 500 000 тыгынча алкобай көрүлүнө де манна эпиттерип тети курдук кинилер үрүлө ханунларын маннаттон өмөкөн улуктоктору ыталлар Дора болон улахан уолбун Матвей Николаевич төрөбүк күнүнөн агаделибит багарабыт кытаанах доробияны үлагыр үдүк ситигилери олоккор жолу туук бар керени үтүүнү ден жонун Тамара Валера балтларын браттарын бүгүн хаста даяха агадерин тедделер. Күндү жөгөбүн Фридауни титигисиник төрөбүк күнүнөн агаделибин доробияны жолу багарабын тааттаттан жөгөн лана ыйтар. Отто билген күндү стейшер бүтүн да көрөштөр бүт бүгүнү биги бериттен же туук тухалагы билебит туук унун накал бүт бүтүн биге хияха бүгүнү бериттен кратык сырдата түһөн берихпит. Күндү доготороттон бу ырыны бары үдүр болок тааккыт догорун сүтер бит туруя дойду бар соготок болбатах эти ырыныттан ким ылыры ону биге бет сатары кеминен билехпит онуна ыры историядыктан кепсетиякпит Онукоттон же салгы барар буллакка биге бүгүнөттон бу коронавирус ырытатаргамытына хебестен үгүс жогус бизнес тетелерүлөбеттер маны хаже урбаниттерге туох көмөң хуллугай бутунан биеха Саха Республикатын предпринимательствога атыгар генге вона туризм хайдытыгар министрин холбиачта Максим Прокопьев бүгүн астады биеха туох өбүл оңголорун биеха сейри билиндер яган буванда хеге эриен келе хатын хөп урбаниттар студия бит номера улар иббат 32 00 616 32 11 616 хеге Телевизорның көрәшілері қыраңыздар көрәуіт, оныттан ватсапыдығыр хүриярың ұйтылақ болақытына қаяндағыны берек біт. Аха, бігі қаманна хүриян хашүтік ұйталар жыбаңы физкультурны таңаспын бәлемнен тұрабын, кроссовкам коробкатығар тұрар, қаған болар хәрәкке бітте біттер ұтын. Хәрәкке біт бігені өрі әтті жастердің 5 минутаға болар. Қаған да олар ибат туғада қалбаңнават әтті жастердің 5 минутаға бігені кітірі бігі қылжытты бүгін Евгения Гоголева келеге. Онтон же күндү доготтор агыс часпут үүнер, агыс часкаттон сонуннары биеха Жанна Иванова сырдатыга жер республика битигер туук боло турарын биги барытын агыс часка билекпит. Онукоттон ол кенеттен биги этен харбы пукурдук бүгүн эттен сурутуу хагаланна. Маны хаже кым кахакка хайда хуртары көһөбүн бүгүн астарда Ситим медиа группа кым кахат сүрүнө редакторын холбиачы Альберт Капрынов бияха сейили кепсе. Эни кейтаатчылар кахаттар билген такка тураллар дуу хуокту кым кахат бутун үдэттибит. Ден хурияатчылар эмиэл бахтер онотон кым кахат рүт таксар билеметигар таккар дуу хуокту туоглор илар кейдилер бутунан бияхаттан Альберт Капрынов бияха сырдатыга. Салгы баран хэрэ болаққа ге я дедилер хуриялар Алексей Лукинын ханна кыннын ханна бары Алексей Лукин тугу гынары. Ден итаатчылар эл бахтер онотон Алексей Лукин биеге бүгүн оттон бу сүрбе вирус үйесеринен скайпыдан жүкөрүйөк бүт туу күнө хаджары кене бу күннерге этеңге хаджар дуу бии көрүйөк бүт же онуттон билен турар бииге бирибит бүтэхек түхүмагар ырыхыттар кетер кепситеачибит манайхатта бүгүн үгүс жөн сеңеритин ылбыт сүрдаг чүйүк уластаах нарыннамчы Сайсарыко бүгүн биги бербитиге жатчыттыга. Сайсарыконун жон Сергеми улу сүтербет, Сайсарыко бутун көрөк бүтүн багара бүт деп тирекени билген тугунан жарыктан ары, ханна бары, онотон керекини, керен амын колаханан атом бу бербитиге хасыр да бут неме сагалык. Бут онун күндө да отор бүгүн улус интерехине кепсетилер бар болуктара, ханна даганы бигиттен ыраатыман бары сууга 2 кере час таксыбыт, 2 час устата хеги тоок бар надалакытын тухалакытын барытын биле кытын сөп болор. Онотон тугу көрөк бутун исте кытын багара ат ёноме элжиттерге ыйтын агыс 964 400 агыхон агыс 10 агыс немерге. Бу мана агам хаста кехагадда кебит уна аган кебихекка. Үтүү хастарынан бүгүн күндү ебит Третьякова Анисени кенкемнана агыхон 2 сахын толбутнан агаделибит. Ухун ени багарабыт. Орта халамал ухун катыннаг бөхөлегеттен аяха бүгүн хастарда Анисени кенкемнага бүгүрдүк. Итистин кыладаг агадда көтөрөт. Же бүгүн үлебер радиобун элже баран хебин. Радиобун истестебин үлелем дебиттер. Урут мен эрде турбат бейем хастарда туран эрде хиттери көрөр болдум. Олиген барга мактал болдун. Саха национальный көдөрөр хитнери компания рулит деп төрөсү. Ха, чөй жанатан. Биге төнөмө көрөчүп, терис тачып тигер
бүгінгі үті астырдынан ағадабетін тердеққа, оны бұқұрдық үрі бігі бір-бірінгі тәріттенге бірге күнгітін сағалыр болары. Билген бигеттон кас бирдикүн историяга кирер чинчилеха мусустар сүрбехис күне аспытсылларга токчакчылар халлар бутай бутуна нехиха ихитнерер битин көңүлле. История бир күне. История бир күне. Бүгүн Андрей Дуга Олақтан өмінің кәсіптің ұнағана қайабатақпынды. Мен өтден қалыппынан «Аньон хасио» ендейшілерді. Бүгін Андрейдуға күтай тұлын күне білетінлер. Онтынжы Россия бұтығар бүгін донор күне біт. Коничива дейхтады бүгін. Коничива дейд. Историю бүгін сәкеден көрі біт, түхінші 6-5-6 халақа Россияға үрін көміз ондығар алттан қарчы кейд біт. Онтон жатыгынча агыс сүздөрдүн бир сылылан көрөрөйүп булакка бастыкы детектив Эдгар По убийство на улице Морг деген кепсене бечеттеме дебит. Бу бастыкы детектив тыгынча агыс сүздөрдүн бир сылылакка. Тыгынча агыс сүз бир сылылакка Москватагы консерватория Улахан Саалата ахылдыбыт. Онтон тыгынча агыс сүз сүрбекке сылылакка кирер булакка Согуру Осетия Республиката олохтон мутабиллер. Тэнчэ тогос сүз отут үсэллака молодая гвардия кинеге кыхата Алексей Горько этитнен жизнь замечательных людей ден серин хаглабыт. Бастыгынан Генрих Гёйне тухунан кинеге таксыбыт. Тэнчэ тогос сүз дөрден сыллака мусустар сүрбэхэс күнүгер Америкага бастыгы электронной микроскобу көрдөр бүттер. Ой, тот-тот-тот, барын ербалака. Микроскоп. Тогос сүз агуна астылака Москвага Сибирская союзка бастыкы бейсбол стадионы ахылдыбыт. One not on тынчы тогос сүз агуна астылака everybody. Yeah. Барын хаһы билүрәтте бит. Җил бахтел бах улаттар олоннар, гитара лахҗа төһле ал бах кы сүрәгән улар бит тәрәбә булдылар. Backstreet Boys белох бүген тәрелле бит күнә бит. Аджахалы дюралеп битте. Кимнах күн сенин көрбиттери тыгынча статте 104-дан 5 лакка бирас научный психиатрия нитер тәчтертен бидестере Филипп Пинел. Тыгынча 905 лакка политический деятель генерал-лейтенант Александр Лебедь. Тыгынча 905 лакка хоккеист Вячеслав Фетисов. Онна тон ары бетерен алан көрөрөй полакка тыгынча 905 лакка рэп толорачу актер Баста күн сирин көрөр. Онтон сахабыт серигер бүгүн 1905 сынлакка Россия Сахар Республикатын үтүлө картыга Анатолий Павлович Утургашев бүгүн күн сирин көрбөт. Ону теңөтө бүгүн төрөбүк күн нактар элбах болоктактар эгини бүгүнгү өрүлөк төрөбүк күнгүтүнөн биги айыр коллектив атыттан истинник агаделибит кас бир дигитигер жолу доробияны үгүз өрүүнү көтүүнү багара халабыт. Бебит айыр коллектив буттугунан сырда төрөп болокка буса сырда ким нактар элиллери ол курдук билген биха бу Тес Ус. Мария Новгородова, режиссер. Оны теңем биха мана телевизионный пулька, бу бихине мана камераларна дерки тажан. Раз, бу бүгін өстатын оғыз камераттан көдіріп, ди бихине бүгін. Окуды Юрий Чекуров биха хабар түтер бар. Юрий Чекуров кәт испытты, оны тон сұрналыс биха Альбина Тарабукина биха миха сырдаттан кәлін мана лүләхәр. Оны тон бихеге бері бит салаячтар, Аджим салаячтар, Николай Бестинов, әмей бұға сырда. Бихіне кітары бүгіні Мусусыр Хүлбәхес күнін тәңе бірге сағылыр. Бұқұрды бігі бұқұрды командалар. Командандан жа қасасырдай әйеқі сарсырды әрді тұран тетейін үліптер тиен көлебі тұнаттан әйеқі үтіе сонымлары оны білден тұрар әйеге насырайын яғдың көрі өрді жоғы бұд. Гея тұрғыр Николай Бестинеп спорт кәпсирі болар суақтаты бұд. Онына ұйбан тарағы бәме суақтаты бұд. Қайтақ кепсеңит кайтта колорогот ытар болу. Николай Бестинеп манна бар боллаган хереин көттөрү бетти. Ахты буттар бит. Аманы кен ахты, чана бехе. Эвелин алды Николай Гаврилевич. Бар битте манна. Бар ди, аха. Николай Гаврилевич манна кен ахты чана. Жон наха көрөм бар бахтына бехе тачас. Жордан 5 минутага сарак келе ахты. Онна.
Николай Гаврилович күтін студия келдер яқпыт. Деби хәр хәр әкел яқпыт та, кені мен мәнді шығы осы күсті қамсыныларың ұруға. Отоны хөбілі хәр болла, ана үйден көр яқпыт. Сәб отон... Хөбілі хәр үйден спорды хәң әрәр кейі шығы батық хөбілі хәң кейден ұруға болла дей. Халғы күнді да отырдан қаз берді кейі қадары күнін хулыстарынан әргетенеме олырыр батта дей. Бүгін меген туақ көйтөй, бағар соғытчу тапталым меға әрейеду, бағар бүгінгі күнге туағары көппәтек өттіттен жол үтіген тос қойуду дейін. Қадары бары іспетігер туағары шөйгер әлләғы жабыт жоттон. Хулыстар бұт маңыға бігі қа туға тәлләрі олтығынан гороскоп қаз берді істәтші бітігер көрәтші бітігер анан. Суыстар кепсилдер. Солыстар бұд бейхеқа бүгін тұғы түстіңдері. Қой бәліеттен өрі де боларын құрдық сағалыйбыд. Жоны көтәрі кепсеттерге әйеқа бүгін табығастақ күнінне тұппұтың сағалабыдың барта табылығыға үра қаяңға тұрына атама. Оғыстар, оғыстарғы тұғы әтелілері жылыбай кепсетті бүгін табылы баттелілер. Қыраттан күғырар барытығыр жоны бұрыйдур қайдақ тағаны сатам маттен бұ бейхеқа оғыстарғы әтелілер. Игерелер болғой бұд, үліға үйеріққа бәй көрігітін тәңе үлілгі жүңгін күтті үлістерден күттаныма дұробияғын көріне әрді. Рактарға тұғатәлілері, бүгін мөлтіқ бірәдіктәғ доғыттар күттін тәйе тұтты бұдың ұрдық, оттамнақ бұл дейін рактарға тәлілер. Өтті мен аған әбі, оннаманна білі, тағаджы таққа әжіқ қарай, бітір көсіқ қарай, енге боқтан білеген кейі жеғы олар арке менден ақастық таққыт. Мен бүгін оттымна хоғыз күнден. Оның аға шеді күрі бұттарды. Бүгін бүгін мөлтіқ бір әдік тәғді оттыр күттен тәйі тұтты бұтың ордық тенте рактар кәтелілер оттымна оқ бол дейбіт. Қақай бәлелер соғытшы қарчы кәдірі күтілілер. Үліға ұлсы қынына сұты тұра күйіққын жоғырғын ұрыңылан көр. Күз бәлеләқтіргі тұғы әтәлілер әбітті, әппетінестәқ боларың ірденер, тұқтан да толлыма, өй жылытынан жарықтан арғы бүгін. Наға жүгей, табыға стақ күн әбіт. Үйәңіннар, күрі айы күхалыбат болы хата, нербәғін қарыста, аскар бөлгер болғым толуақ бол. Скорпионнарға тұғы әтәлілері, скорпионнар аражығыт, оны көхі қырағыт саңатын ұлатынларың, қасаймы үләні тәңге оңырортон оғылық құттаныма ән маны бартын күйеғын, кемеғі да күйіргеме ордық құху тұллахыма дейін скорпионларға тәлілер. Салғы бары бұд оқчыл бәлеліқтар болғойы бұд, үләғар баяғын үшіге ерері өттігіттен көндірілгі жұлыс, үлден кемген барытын жүгаз жоңырына. Чубуку, чубукуларға тұғы әтәлілері, докумуанға сығынақ ұстық бұғынымайғыны көрсі оққын сөп. Аян сыры үшіге ере әреннерерден чубукуларға әтәлілер. Күрілгенлер, чугаз жоңын күртті бәрт сыты кепсетек үйтер. Бәйін әрәнне кейін көрініме көхіппәті құттүгіттен үтті ұрақ келен сөп. Оң ұтын теміктір бәлі балықтар, балықтарға тұғы әтәлілері. Темір күрілік болаққына сол бұра бұлатын. Сері туымы тұтығарғын олық ұмныма, жекерген қапыталығыр әбі дұхуат келелер тұғынан толқойдан ден балықтарға әхияға әтелілер. Жеті құрдығыта қас берді білелерінен әхияға бігеге аған әйтінлерді бет, бүйінгі күнгіт бұқа барғытығарын ға жүйдігі астын оны әппеттер деді. Бірәдігі оқдығытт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 ығыт Икі білелер падазрения келелі. Әбітті, ол күрдің мәнік тен мәрді қобыр. Баяғын үшіге әреттігіттен көтдірілгі жүлістен. Олық жұттар болық тұрын хөп. Бейдер, жаны көтірі кәпсістерге еқі бүгін табығаста күнінне. Ол қой білеліқтар. Аға, онны көбіт. Жәті құрдық ұттын бүйінгі күнгіт бұқа барғытығар олыс интерейхіне болуын ден ұттын бігі баға хана абыт интерейр дәбіт оны ұттын маңны үлжіттер кәлбіттерін ағық бұт бүгін лукин көстер боллағаны бігі ингираны көріқ бүтін бағарды бұт ингира көстер дұ опсайынан білген туғынан жарықтан ағы жары ден әппіттер ингираны ұттын әме бігі қандығамы Қығынлары тұғарден. Аты жүгей. Әрдәхеттерге ғарды мархаттан Надина Әлпесіріғытын сұрық істеқпін бағарабын бігі пакалиыне ұрыт ұрығынан білсіретті бет. Мен әскола кәнеттен аң маңнай записқа сұрығынан Хебиданияға нарастаяне симпатиялыр кіспінің ұрбытым. Үғық кәнеттен кейі оң часқа кәлбіті білген қарақпар бар. Хейдес бұлатиялаға тәдебіттер.
Барта тел брага. Көрбүтүм эйген ылыкка дианалог карап бар бу. Эйтин саган атын эмнеден турама билеген биге биле барын бир эле история деген чыбыдактан хар бүтүң ди. Догор үн сүйтер би туруя. Тойду барса мехага эйген. Догор үн сүйтер би туруя. Дойду барсого тох болбатах. Ден турама итерен истен харак. Андро сатолору тугар турьенерен хиттибит окорду билегин дебе хинектере бу хасибеске бу рену толорочу меладис сахарис бүкөтүн культуратын туйгуда Николай Андро сатахар Николай үтүхэстерденна үтүхэстерденна Николай же ити курдук биги энергиян истен астыб догорун сүтербит турьеген ары дагыны кеннигер бара түхэгэн де тебен аңара көстүбөт курдук болла ол хинары маннык кеннигер бара түхэн беранда Николай Тем бир жанга костер курдук. Эти устулгун кытта эйтте кашой боло биле хыппа курдук. Себеп жатта билеген бигине сахасире бүттүнө көрөн алар эти догорун сүтер бит турия генерен эйттеген атта кихи араската бастыгы таптал нин хананалар болокта же бу ыры канык кемге онна кахан туо хылла хурукта хурулду бутыр эти ким тыллары онна мелодията болар Николай. Эти күндөн болоктон сүтөгүл бур өнөттөн чапсип булакпына бир Тогоч тоонкеллака онус класска нэдэмэн одноклассигым үшигере тарскай даттан хама каралары Григорий тарскай тылларын сүрүбүта мен бэм бурганы күхүн толар бут этон айбытын багыла тоонкеллака айбытын монтон тогоны сылга уже тарткана калбы эте бурга остан остан билет уже студенты келип мен бурганы билерлер да Ондан бийтинге кытсыга, очолго кытсыга улахан концерт болбутур, толорор автор дебиттергер онно өчөттөр үйрөн, агатан урудан, минаши дебиттер онно. Олататтын бурын амбастан бен толордон ди? Амбастан онно толор бутун, күхүн Альберт Туроп туру бүлбарга турбута. Ононно улахан ба концерт болбута. Очолго кытсыктер баскайын болалар да. Концерттер де. Концерта башка билеттен и концерт бул батагым. Наһан ба көрөтчөн концерт. Онтолла альбом таһарбытым. Аны бу альбом таһарымын урларын барта кассетанан республиканы тарканан калбыттыр. Онна бурым 500-600 жыл урларын аксаны кийбит. Онна агар далибит. Ага атабы рех кассел болдулар мы да? Булан алдым. Дипломун. А онна бу Рыячылар антологияларга кийбит ырыя болар. Ити бар. Кассел болотча бурялламы та? Комус кассел бас этого улбута. Арьян сегодня боеп арьян рыгат барбытта арьян. Ол кине хаябыта. Этиген комол бута бургене. Толоро. Аныгы
анығылы обработкалар. Аха. Білігін бола біхеге бет қылғас тоқты бұлға барық бұд ол кәніттен Николай Кепсетиевітін сағалық бұд әнарақсан қалымы әп, онына арыйдағын ол біремеға тәйе түхен берер. Мән үшөйді керейін көстерін күрдігі, аңа арыра көстер. Білігін күнді істәтші бұдыңды көрәтші біхеге тоқты бұлға бара бұд ол кәсе көстер. Көлікті хастардынан болықтың күнді істәйшілер бі көрәтшілер бі бұ хастарды әгінді білге болар бұд Гея Бұрттахова, Михаил Сергеев, онна Николай Андросов бізіндер білге болар. Аха, Николай Андросов көрінді көрінді доғаттырың атастарың бар олығын ген өрбіттір онна. Ты бұ Николай бәті дамашынай студия лақты оден үйіп бұттар. Аха, номны отон жоңы білден тұрыр желері қараққа бұрағалары болу де. Аха, ол тұхынан қылғастық әтең де көлі. Ата мен Дема, дәлгәһәр киҗә бар, катасколорымын. Аһа. Дәмәр моны туя каллактыра җан. Тәмин бу дәман репетиционный базалапын. Аһа. Анда бу барабан, ден, топпар, инструмент, синтезатор, гитара ва ватан микрофон. Ылында киренгән оннан ыллыбын. Хаски хая. Очы тугар билгән дә тутатына ухаппакка бу бәйен толоругар догорун ситер бит турыя дәнерене истекка ден ыңрабыт. Бары жоттан урку кемнер битен хананыла бит. Онны каһаҗа урку кемнер гитен кәлә бит. Осколага менә таптал хап пыскатын хурия мен партын үңгән бараган эрәр дөһүне менә өйлән кәлә бит. Оны җә билгән Икландро саф толору тугар. Бурен истә бит. Дорым сүтер бит туруя Алағы мүрдінен көп бүтә Құтырған тылары не қағы Алас бараға аланы көп бұта Орын сүйтір би туруя, санатта меғағы әйігін. Орын сүйтір би туруя, нөйду бар соғыту болбата. Болбата. Санатта меғағы әйігін, Доғарын сүйтір бит туруя, Дойду бар соғыды болбада. Үтүй хасырданнан доғырын хүтер бітірі қоғының автора Григорий Тарскай Сүриябын, Коля, привет, прямой эфирі көре оларыбын нағай сүрақ біттен өрдім ден Григорий Хүрияран ұнаттан. Бар жоның атыттан әйеқі бігеге ғаттавитін тірер дәвет. Үтүй хасырда болын бүйінгі көнің сеті хилақ болын. Анығы сәпірге көрсеққа дейірі, Николай. Мақтал. Бақаларын. Де эти курдо күндү истәчләр бит көрәшләр бит, догорун сүтәр бит турыя дина тагыр толыра чутта, абиха Николай Андросов бәпиргә тахсарытта. Эти курдо көттән сагыдан бихе хәти күрдек каз бидди урку кемтән уланнар ырылар историялары бар булуга әйтне араран кәбез ок хукунып кана батта Николай пока. Антон тәти күрдек улан тоян асты бит хәддәр кәҗиттәгәнен хәчә кемләр ахтан һәрдә бит антон билеген бихегә урбан ниттарга тох кемә билен холларын билеген җи сихили бил сех бит будуһнан бихегә сахар республика предпринимательствага атыгәр генә уна туризм сайдыдыгар министрин хол биячыта Максим Михайлович Прокопьев, мен скайп нөңе бұғысы бәскі тақсан бігі қабілеген сейлі білігіндері аға, онан жа Урбанын жарықтанар Джон Сергей әхе білігін бігі қажа Итулақ болу қытына күтірі әриян кәлі қатын сөп 32-00-616-32-11-616 Етенне әхегі итулар күтін WhatsApp нөңе мейл абыт ағыз 906-14-400-4-бағыз ағығынағыз 1-ағыз Бігі қа Максим Михайлович қайуе бұғы әпігі тақ
Итюхасадана. Дироттон билигин дойдуга коронавируса аңнан үгіс урбаниттар үллебек. Келор олдор ханны қайысқағы үлелер урбаниттарды көмегі тікселлерей. Құлабура аз мағығыннара билигин оттон үлелей олдор олдор оттон хоро урбаниттар билигин үлелебекке қалан олдор кемдереме бар. Маннық түген оттон жа туық көме бары бұтуғынан бейеға сихили кәпсирин болар. Упрощенная система налогообложения уровня полахтерна урод, доход у нас аккулар, алтабрыган налог тахе полахтерна, блигин бирбрыган налог чисте, а то доход у нас расход раз тахе на гролор буттер урод он без брыган ты буду полахтерна, блигин алтабрыган налог чисте, он у тахе нам эти бай дол налог буттер К2 ден коэффициент урод бир ден кемеге тур буду поланах, убра раз муниципалитет тарнан холовра жүгүскө корукка бир бирден эпулана оно тен охто бенин салаймалар депутат тарнан сессияна нагандар кинер бу коэффициенты 0.5 тысячный олото 0.005 кемегерли түгөрүлдү эми көмөк бүйүтүнөн болор оно тен техим барбын деги бу ханык бар урбанет бу маннык бейде хим бир токтоно урбот кини хим бир ханык бар кайысканы ханга кайыскалары көрдүр онун кимилерге анан кегими хайдыларыгыр бейлерин кайыскаларын уларда багыт бирек булактарына беги улус республиканский фонддан фонд развития предпринимательствадан чечетилер ес хатчы беребит заим окурдук 3 бирлендер атылыйт Бу займ кеме 5 миллион долл болор, анын 1 миллион долл лактырына манна залог кетемет. Кини поручительстандан эле бөлүнөт. Ото 500-кинчи жылы эс займ лактырын баары лактырына манна поручительстандан кетемет. Турар бейлерин документтерин эле тарыхтарын сөйлөйт. Максим Михайлович, бу мандык кирер, билген урбандар үлелебек колоро жоннорога үлеттерге камнас төлөйлөр дуа дептер. Дойдут президенттин ягынан бу билгенге үлекүн үлелебекке үлекүнө болуп атак. Onu kimler hem bir hakamlaştığın türlü yöktelikler, beylerin ürettiği urbaniyet de bu, kudasını terette de bu. Onun urbaniyetler hem türlü yöktelikler diyen hakamlaştığın. Onun ırkıtları köşürler. Onun tep birin kurduk yes hatçı bağınlarının ırkıtlarını hep. Onun kuluğuna kihi ürettik. Ürete hoğuk bulgu deyip olağını, kimi eti cırıktağ bulu kimlerine, тонучулута занятость центрдарынан хамнаган хөтөтүм үлөбүн хөтөтүм деген учокко турган деп туп биз работацынан деп аны дойдуту дүнөн ке алын ке менен атын атылар 12 тыңчы үй сотуп кен эти дойду дүнө отто биги жолан республика өтөгөр биги төсөйүнө коэффициенттер бүтүн менен билген турган алын кемее 16 тыңчы 912 хукуйга адамисте онтон бу үлөтү хук болбут үлөхи бу жарыктар бул кийимдерине онна билимин кимнер шүшүрдө шүгө сайт астылар работа всем ол сайт нөгө
жеттен таққылыққа дистанционна құтыр-құтылуы немаларынан олады ағайық документтер көтбілдер, оның ұнта инструкционы паспорт, верің документы, бәйін шөтің документы, тұрдуы күнішкен кеденін ұнасын елсәреттенер. Оның ұнтан бұл маны күндәтеп жетелді біт құтыр-құтылуы барысығынан маны интернет сетімінен жүртті болу кейіне регистрациялан бұл пособияға тексер қоғам. Арай, мен оңнен ден қаннар оттын бұл мағығын қоғын кортамнан, оттын жоңын дейтір күрдік болақ, арендалан олар бұл болақ, бұна бәтір бұл тұңырақ қыламынан олар бұл болақ, үлелі әбәкі тұрар болады ол қоғымды. Онны мен налогын қатшытын төлейбін дұ, әбәтір арендатын төлейбін дұ, қайда? Улахан торговый центр на Блин Бары Лерте Тохтон Троллер, торговый центр Гавли Браптах, Юсераха Исхавар, Курдук, продукты на Тилыр Магагагнар, аптекалар, или аптечный пункт, он на эти сотовые связи, внутрен Бирер, Телер Гавли Браптах, эти торговый центр Дерганоттон, Биарендатор Дергатта, Улахан торговый центр Дерганоттон, Дергатта, Блин Гитан Лорбут, Курдук, Букиндер, Өскөтін бейін біргіндіңтан әлбәқ арендіне төлі бір чепчегейдің көрбедейіп болақтырына кемелерге бей ұдарысты түттен бұл атын қағыбыт кәмейін төлбірге ден таңы нема қайысқыны ұлықтары келдегенде бұл күнлерге ұлы тақсыры болу. Оныңтың бейін тұрғы сынтыры арендатырдар. Кемелер өпкөй дүйілдер бұл ситуацияны оныңтың кемелерден білеген бұл урбанет тақсын барыр еп болағына келім естетілер кәрін үлелі урбанет білген ұстық болу, урбанеттері болу, ол еңінде арендатырдар келім еп көйдіңілер, онына үгіз арендатырдар, тұрғой сантыр арендатырдары бұл арендіне көтерістілі бүрін кәмейін ұғдыр бұтан орылар. Коммунальнер өрттігін қалырынлар, бұл бір от сетіме, кей сетіме бір үлілі тұра жегер, олары төлігіндерін төлігірге кәмейінгер дұлы чөп-чөптен, бұл арендіні олар жәнілгі чөп-чөптен тұрылар бір қалай. Максим Михайлович, өті білейін бігі, қомай ғын рекламаға ұлық чүк әңіріп, өні мен реклама нені үйтігін үйтан кәбі хем оқырдық, бұл манна үгіз кейі, сүрді ғалбәқ әжетінен бұл білігін те жону тейі тағағы тейді тоқтуан тұрарды, бұл бәйіліктер екерлерге, маннеға бұл тағағы тейдінен тәріктанар чағаны бір пөмәтілдер төлір, бұл судыл-күтулы бұл түхәнірі, ой бітер упрашионны системаны ғабылажыне алты бірғанны локтары бір бірғанға қапсар дуа дей біттер, оның өпсенен бұл маңнық жәлігіра жоңы көме оңғылылар дуа дейін еті бар, бұл маңнық сүрді әғалбақ әті тұхынан кәлір, оны білген бігі көгіз рекламаға тоқты бұл кәнінтен қаяндағын көрсетек біт. Әхіқанан әрдіғеттер, бейлібітін тағығыды біз бігі бейлібітігер Сахарыс бүгінің бірпемәлістіліға министерің хобиячы Максим Михайлович Прокопьев күттір. Максим Михайлович, өттің те рекламалы тұқты бұл ғабарық бөтеніне әпіпі күрдігі те тағығы тедінен жарықтанар чағаны бірпемәлістілерге тенологтары бейбірғана қапсы дуы, онына бұл мандығынан жарықтанар жоңы көмен ұхылуы дуы. Там ти пидем крудо кинелер упрощена система, а там мы чувствуем, как готовлена тера была усилена урои полахтерна, буманник локенч башхулаган кинелер хабсалдар, он на кинелер гети там налоговой инспекции никогда тута бедре личный кабинет тахтар, он на налогтерна ахсанга кинелер кирин корректорен сюткир дих Канада, он на то мене кимете бу биги буманным панитерганан агас линиястывут. Әрәсетіне ағыз-ағыз сүйіз бейхан ағыз ағыз ғоны дейді. Өсі бейдәдірі ағыз-ағыз сүйіз? Сүйіз. Сүйіз. Бейхан ағыз ағыз ғоны дейді. Нөмірге бұл үлі чәғігір тоғыстын кейалты адыл дейдір. Оның тұн бейгі порталы бар, урбаниттір порталыры. Оның портал.b14.ru дейді кейдіңдер бұйдіктірін оның сейілі бұл тұқпар мері тұғынан оның аңа
хамсаганы бардын бии таара турубут, онна киренге худурбуту бисхихтен сөй. Олата төмөнө дөйөпүнүн урбаниттар хин эребиллах болалар болады. Ону тох парытыларынан бу нөмерге агы-сагы сүз-сүз бехенага сагыгон нөмерден эриендер билсектерин сөп бор болдуктар ди. Себебинде Максим Михайлович эхе биги мактанабыт бу сасырда таксан туханнах ыйтыларга хоруу бербек. Билгенде аны үгүсөл бах ыйтылар келерлер, анан Максим Михайлович утарбап болохна ходорка менен өтөн дигине мевсибидде берип жаратын күнгө мен ыңыран кырындар этибит. Ага, вонуттан бу бие хала билеген да айтылар келерлер, өтөн эхе бүгүн хасада кытты бүккер мактанабыт улагар стилер багарабыт. Көсөк кадери. Күндүз таашабыт өтөн биге эрендер бип күттүк сетте жаштырдым, 5 минуттан аха хусун хетте жаштырдым, хетте минута болла, аны билеген бие ха сарекени көтөрө келде. Евгения Гоголева бүгүн хасада келде. Үтүү хасада. Үтүү сырдан. Үтүү хасырдан. Билген боллагына биге сирекелек битинене кратык сылыет юкпит. Да музыка бон калбу. Кылгастык бастан сылыек бит. Антан боллагына жега усту көмөтүнөн жарык кылгастык кадыр жогун. Агалы бит да. Музыка бон калбу бон. Мен стердер хама бит. Барастай хамсан мила. Уңарақ бұтын? Тора. Қаңас? Уңа. Қаңас, месте өтеге? Уңа. Месте өтеге? Екі та қама бұт. Уңа деке. Ии тағанда бұт. Оп. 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 И не витер хамалыт. Тәттөрү. И түргенник. Хоп, хоп. Истәнчләр күнү күрәсә белән дә аңгыра кудан һәп, оқуда дәге үмитегә. Эли витен. Кардары тәһәр истән хам һәдәбә. Эли витен эре уна бер. Бу кана кай тавыр. Бу зумба. Дәтәбә. Мен истә витегә. Зумба дәге үмитегә дәге аңгыра кудан һәп, эһмана аңгыра кудан һәп. Мен истә витегә. İki tane kama bu. Hop. İni mi çıkar? Anne utnadı Ali Bey. Türkenik. Hop, hop, hop. Elivit. Ne istediye? Atak bitnen, elivitinen. Bu zumbağa hama tuğa kamsını bolar galabında. Bette şafol genelde. Elivit, atak bit, barda öyle lir. Ne istediye? Мистерге уңа. Икита хама бит. Тахана бит. Хоп. Тахана баса кимит. Сәре тинди бит. Сылыйды бит, угунну бит. Эти хагалымды бихи манны бича хабы хастан алачы бит. Зумба ден олухун ден жигинен ырарга хэптэх үчүгэ этчилли болар. Олуп... Настроениені көтөгөр онна ухугуннарар. Хасыр дай манын зумбала дақытны күнгөт олус бэхэлэйдик ахыға. Ты истечь лебит только речь, ты блин, же зумба, как ты супу, как ты ранжа сюрдян, где меня напар, букюнера, камсаны на катаре, юнку кудук джега, ага, похтахте. Ари даму, а ты Я вон, блин, халка тугна. Олоп постал артили, олоп поспунчу гахатабын, хасби диджи, олоп постбар, бүгін олоп поғыту ханамуд. Жарыптынан көрек бүт. Бастан беге бұланы бұл сағалатшыларға хептақ, бір сіздәне оңырабыт, адақ бұдан кітатынары бұт, бәрі білергек болы. Олып бұстын қырдың ары үнегер бара бұт. Онына адақ бұдың кейіне көрі бұт, нәске үнегіндегі көрір.
Он на джет аспитинге не герит джеммит, оло робот, оло похот арик дубут таан сразу туран келевит. Хастах джон кихи бартон роон хэм. Главным... Он на джет стэчле бит, оло постер бутун да бит, а джия хас гэдиджа оло посба. Чуга хэта бут, он на джет, оло рани хэммит, оло дубут тихан ата хэтно оло поян турох та. Мана балача оло родан кэв испэппит, та аспитинге не вдер джевит, сиспидин тутта бит, он на мана оло постерн тарик дубут та туран келевит. А джо оло робот, он на туранкалеве. Мана так пытли лирин, а так пытки не тяжели лирин, батн чувствует. Ага. Это ты на вот, батан на колора вот, он на ты на калеве. Джиму манны хюльбете, хиняна, барта холбан, алтон на мордохот на кюнаи, а так кот джакататор, кюстях полар. Губас такое упражнение вот полар. Манны джиатиером орам карарин, хюльбетам орот, Тёрдин сүгінді әнен ад, онтон үсті қатылығыд. Онтон үккес әрчілі бит боланы бұсамай проблемны әтілі бит кәнеді. Манна боланы бігі төптірі Аджимания дейін ұрық бұд. Әлі бітін кәні бітігер үджі бит, үнні біттеке қаддың ұрық бұд. Онна әлі бітін тұқұрта бұд. Манны құра бұд, әлі бітін тұқұрта бұд, манын тұқұрттақ А джо тюхабит, или бит тардастарын чувству да дахпытна резко туран калевит, он не вихе нигэ мия, или битин кататы наравит. Ты манна кумар дахпытна, эрэ тын давы. Мен ушкану парарыгна. Манна камия джиэгат, игер кюнай оңар хартақатна илигит, бу хамай сымнаға сэббит кататан бейдега. Онан камия күнгэ хүлбэте оңарам баран, чордын сүкінді хэнянам баран үстэ түйтті хаталық қағып. Эссе бир эрчилли бит болланы, эми атақпытын кытарын нар бит, оларын бу ари ырхан болар. Бир атақпытыгар бір седане дем болар. Бастан оң атақпытыл элер, оң атақпытын енігер. Устул нада даме? Эми устул нада. Ханас атақпытын бихеке негер джавит. Ханас атақпытын ура бит, онна білеген бихеге оңа атақпыт эра өлелер. Токурта бит, мана олар дақпытына атақпытыгар эми атақуған кырадыз болуқта. Онна туран келевит. А джо? Ол робот. Туран келебет. Бу эрчили атақпыт келінеттен олғын де сайынныра. Я хамутын барытын үлелер атақпытыгар, оңа атақпытыгар иджа хатай атақпыт. Бу хаңас атақпытынан көмелес бәккәрі. А джо ол робот, оны тұрабыт. Мәнік 15-те оңырам баран атақпытын, олар атақпытын сәп. Оны күші 15-те. Сахаян долар табыт, тіба. Он 15-те мен қаңас тақпытығар, қатылы бұд. Әрдіңа бұд. Яғам бұдын тіңел ақпытығар бейді қатылы бұд. Тұра бұд. 15-те оңа тақпытығар, 15-те қаңас тақпытығар. Бір мүнті әнінен бара неме үсті төтті қатылы бұд. Әсті қанды қамсығын әрі жаңырақ бұдын әбейін бүгін Білген әмей чалып паспытын тұғанан бүйге планка дейін өпіржінен ұрық бұд. Планканы сүрінен мостағын ұратшы бұд. Ол қынан барын білей сағалатшыларға сөптәғ бұдан лопасқан ұрар чепчекі болуға. Оның лопасқа 2 лебедін ұра бұд. Лебед болағаны көні. Мәннік ұрадан бері бұд. Бұл үсті көні линия бар болықтағ. Үш, төйт. Түйінер бұтығар өретін дәбіт? Түйінер бұтығар өретін дәбіт? Ағар бұтығар төптірі көндір өретін. Аңдық. Оңа табық бұт қаңас деке барар, қаңас табық бұт оңа деке барар. Хәт. Өретін дәбіт, оны бәбіт деке. Бұ әрчінлігі үлі бет, көксі бет, іспет бұтшыңа бірес, атақпыт, барта өлелгер. Маннық жы әрчілігіне әрі түргені көң ұрық қойады. Құлыбыры ғырыған бағалақтар. Маннық тұтыған барын жы ұстанғалаған керен барынды. Ой, ойыққалаған не көң ұрық қойып, маннық жы біремеға. Тердің сүкінде ойыққалаған атақын ұларды жыңын ұсқалалас әрчілігіден болы. Физкультураға офсайынан ол күнен барын білінген неке фейсбилдинг тенталықтарға мүтті, сірей бұтчыңын кітатынлары ден. Оның мен ұспа, өрененнер, жонлар оның жарқтылары бүт. Арағынай бұтчыңын білі... Әме кеге әдін сейінен күрдік сірей бұтчыңдарда, оның білі күджібат тұғыттан сірейін күрудың
Потом ты хитрый тут ты нанук отчилилер он работал тревичонер. Он то меня женя, бен ты инструктор был ранди. Он блин буке мне хода хоран директор, хода директор не джонг. Блин был лагана там бары онлайн костюлер, беги мне онлайн костюмы, то нан беги хотя то не джонер баралрин инстаграм нигю, ватсап нигю директор будет. Тох пар клиентов будем брать онлайн, которыми пока анук директор живут. Дело да она какие директоран дала результаты лар. Микробита бы сюда не надулар. Он на холодро карантинга, холодро жанга ради влади. Тухалах, джарык, раллар, астарын корнерлер били этерген лахыхых паттар. Хайынгыга. Хадары, лихтахам санамын, били тыныма лохайтан тақалаттан чекуд олихин хадары. Били мэнэк, шубадык төптөрін орман келдерэ барди мэнэк. Битэгэ хаяндар истэшка. Дынан урокка. Вихэ тардына бэд, либдин кондрэд, онна кэндин дик. Би, икки, үс, төт. Без тюхэдди бит, кангастики, тардыстабыр. Ага, бери бей хотрдотто угоры. Уга деки. Хатла дейкен. Иннен деки. Онан дейкен дюстайшлэ бит, корэшлэ бит, эгэгэджэ бүгэдэг жарктарэ, онгарахэджэр бүгэх тахкэд. Эрэтыйна бит. Ливдин кэннигэр хоб бүгэд, оннан нен деки тарда бэджэнэг ахсэбдэр. Эти бар. Бир. Бірігін бейі тоқта болға бара бұд, үті күрді көй жаңсы әдеттен, шәпдігеді әрекен оған өт өлі бейінігі тәрі болуң, әдді жаңсы түрді 5 минут алыптан сарысын бейінігі тәрі, Николай Бестинов аңғырыр болды. Әріханам, әрдеттен! Өсәді үлікті әсәдінен күнді істәйтшілер бейт, көрәтшілер бейт, әйге әрдеттер берін істәғатуына көрі ғыт, бүгін мұсустар сүрбәхіс сәрсәрді сағыланна. Ол күрдігіттін әлдейлебіт күне бенеделінек, саңа әлдейлі сағаламыдынан бұқа баргетін әғаддәлебіт, оны табу асырдағыз час көтуран жон әрген ға шөйдік, чейдилырыр болуқтақтар, үйттәк чейхе, арылақ күлептерін сен, кімнәғыр өсім анна хақалы ләппескен ұстан барын көетчақтан хилдыр өбіттебіттері тәхігіні көрі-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 
бит ыллаатыбыт доғоры күтербит турия болубут онтан же билеген отон туох онун нахпыты диен үгүски хейтер болохта манехаттан бегеттен хонунар хулуспабыт жээлерге көрүнөрүлөрүлөр манеха билеген бийинги тартерпөйүнүн баасы баскы коллега бит Жанна Иванова таксар Жанна түйхастардандан үтүгүнүмүздөн аспетнеле чөө бате көрөтү эрен бетке аста хенела аттон Нар хиндир информацияны бардын кетиелерин болмаган. Ондукта болады. Жоны билеген беге билден турар. Тылыңа хабар берет республика сүрөн сондорун бизге. Сонуну истеген. Багаһаны тургундан республикага сүйсеттеки коронавирусын тексени тутулду деп белгиленди. Ол Игор Жукускайго 30 алдан оюнга жүрдүн 1, Ленскайга 6, Сенда тагы байда 800 горнайга бүлүүгө сунтарга 2-2 мирнеге 1-2 ылжыбыта биздер. 16 ки үтүрөн балыгаттан тагыста 6 нагыз пациент салгыйм тенер. 100 ки Газпром добыча ноябрьска вахтавай бүлүлекке 10 ноябрьска стационардыр эмтелер. Республикадагы клиническа балыга перинатальды кийин үлэхэтин кытты котул устан келбит бир өлтүбө жактар алтысты билден бу кийин бағаңеттен ыымыйын үхүз күнүгер дери санацияға сабылынна. Манын себестен оғылуны кирир жақталары медицина националды кийинин перинатальды кийинигер гыталылар. Эрде госпитализацияланмыт пациент калары бастақ темге чебдик санаторий гинекологичка салатыгар көрдүлер. Оттын вирус тарганытын таарбат индиттен общественный ахылы гонны аты эдген үгіз тәлітеті жиыға тиеттен ерекке ұлқсар. Якутия сүрбет өт канал актуалин тибию биритигар кыттыбы торубе қарыстабылы министр Наталья Борисова курьердар бары санитарны иддебілі тутуқта ақтарын санатта. Ол күрді кенелер атылы хатчық бар тиратыгар кирия суқта ақтар. Эдденер дистанцияны тутуқта ақтар, қаятарда антисептик тағы болуқта ақтар. Манатахна атылы хатчы онлайн төлүргер сүбелейдер. Бүгүнөттөн муз устара 30 күнүгөр дээри өлүөнү аны алдан өрүгүнөн салгын олбоктоо суутуналарынан жөнү тагы болбулар. Инфекция тенийерин боктор иннеттен тустагы аягы акты күндөргө республика баалыга таарбыда. Онун жукускай аллара бесте камгала суутту мен алдан кескил кайыскаларынан оны төттүрү айындыр бүгүнөттөн токтоотун. Санаттагы муз устар 15 күнүттөн муниципалитеттер рекордларынагы такси сырыта болбулдан турар. Атын сонунтан. Жукускайга өптөө бүйүн сулу автострадага 5 тоннага жер уюктак транспортка тийбит качыктаагын бүгүнөттөн токтуур манны өрүмүн үлөтө түмүктенне. Онун куора тонна куора тагынагы маршруттарга бүгүнтөн сүргүдүлдүлөр.
инновация министерства та себя сетимигер икки сакалы туратыды үлебаран туунан хитнерер. Бәгәһә кетке улуска себя сетургене качыктан бута. Жокускайга экспресс сеть абоненнары интернеты суқаз бұттыры. Чуолан экспресс сеть абоненнарыга интернет Кыргызстанарыга төрүүтүнөн майя жокускай участакка себя с каналыга таксыбыт сакал болду. Себя с каналдары толору чөлүгөр түһөллөрө бүгүн үтүллөр. Өнүндәге бассейновый уу управлениеттә гидротехнические сооружениялар каланы беремдерин бири беткенди. Манатагынан муу дәбридер үле республикага салканар. Быйыл итинди күле өлүөнү оны халым өрүстәрге агыс муниципалитет тәрилдиине кабар Фьордон алта кары өз көнсепте ошастыгар барар. Кийин улустарга харалдыр оны муу бир үле буй сүйдбе бехес күнүгер коту ыымыйын үз күнүгер дири үмүттенье. Эмия манды күлени экология министерствете федеральный субвенция суутугар алтан амма нюге уна токко өрүстерге кайыдаксын чөптө 31 участакка ыйтар. Севиски союз герои Федор Попов керегер ты 32 танкы копиятын алдыра бестя бөгөлөгөр турурдулар. Бөгөлөккө кыйы болуса тыгыр Попов памадын нигин тагы турбу танкыны олоктоок турмурдулар. Федор Попов Днепр өрүгү турурга угулуччу косун бүгүнү көндүрбүдө. Белоруссия серигер өлбүт сақы салдатын бир дойдылақтара келін Себеске союз герои Поповден танкыны тутаргы түп қомай бұттара. Бұ танкы белінгі дие бар бұта, белілер. Оттын Арсиятағы Кыйы музейі Улу Кыйы үбілөйді күнігарынан саңа экспозицияны телевизорынан бұғы көрдіріне тәрие. Музей салдата экспозицияны саңаддырылені өстек кетінші оны асылылағы сағыла бұта. Былырын аға дойды Улу серейтін бары сүрін кейпсейтін қабар армия қорсын бұғыда ден экспозиция алды бұта. Был бюджете кое-где зарегистрирован мультимедийный зал в Лебеде. Сонуну Жанна Иванова, Кепседин. Коллега Батыгар Жаннага история предметом махтала бери туку дуджа республика сонунарен союз пакет ярдар бихе коллега бати туку дуку нахсин бихе хаджа республике сюрен сонунарен белихинер булога. Пилагие бет инкулярске биткин малачас тя биттер. Нах шо ти болгон талах туку нунар истем баран олара ота тя биттер. Да чахче билден тура истер болах бати бихе дойду тугар туах бола турарин. Ота билигин салгы халламут тургар кирекка халламут тургун Михаил Сергеев идинлери. Сага серигер каллан турууга. Сага серина көнүчөлүк кетен көрөр кийин эдинеринен бүгүн хасыгарда кийин улустарга Бержигестеакка Покровскайга 19, намга 14 градус тымны. Эринен ары улустаргар аммага уус маяга 19, борогонго 14, маяга 13, Чурапчыга кирес халжайга сүйрбе, ыдыккөргө сүйрбе 6 градус тымны. Согору алданга 19, нерингүрүгө 16, бүлүүнүнөн бүлүүгө 16, үйө бүлүүгө 17, нюрбага сунтарга 14 градус тымны. Өлүүнүн тардытынан эжигеңге 10, сангарга 14, арга мийнеге 10, ленскеге агыс өлүхмөгө 11 градус тымны. Калыман дигер улустарга зырянкага, орто калымага, ууснярага 15, черскеге 10 агыс, конууга сүйрбекке, белегарага чукурдакка 16 градус тымны. Жаңыл устарыгар Батагайга, Батагал ытыгар 19, депутатскайга 13 градус тымны. Котуголорга өлөңгө Саскылаха тексиге 9 градус тымны. Жокускай коракка салгын температурада белеңге тургунан 13 градус тымны, салгын баттагына 716 мм ден, бүгүн күнүстөтө сөңүү түхөрү көтөрүлбөт, кутуттан секундага 3 метр турген нактык тыгылырыга күнүскү температура 1-3 градус тымны болары сабаган. Айыл аэропорт көрдү кеттим же. Манда көрдү. Уважаемые пассажиры. Аэропорт көрдү кеттим. Сен же таваттар ал. Олохтоох бирем агыс жаы 7 минутта астам күндү тоготтор. Билеген бигеттен же эпипи көрдү бүгүн эт болгоюн бүгүн эттен мусустар сүйбес күнүттен Силангарынгар ситим медиа бөлөк белемден тахары хахырттарга сурналарга чептетиле суруту сагаланна ситим тахарыларын мобильный баанын өңө суруту окутун сеп жыгытыттан таксыбак колорон кахырта хурттарын агыс 900 сүйрбе түөт 500-613-615 ағуын ағыс нөмір керейін бейсін ұйен кәрден сөбелен беріқтірі. Анлық. Антым. Гея бейтірі. Антым білігін бейгі күм қағыт сүрін редакторын Холбиачының күтірі Амир Капырынавы күтірі сібәсті еқпі кені білігін скайп көлтір көменен қолбан оған онжы. Бу күм қағыт білігін тақса тұрар ду, хоқ, ду, туқ, соның нақтары сетей медиа бөлік бұтығынан жа бейгі сейлі білсі еқпіт. Не в сети, день, когда ага, минут чё, ночью тугар. Альберт Кохурьёв.
Әрең көрекқа. Сәп күні доғыттырытын білеген біхеге ол кәніттен, әлдебі білеген біхеге кім қағытты ғынан сейілі білекпет, құрыту өпсенім ағаланы тұрар дұу тақсыр, дұу тақсы батты бұты ғынан ғытыры білекпет. Онына тос оңы бұд бәт сұтыры кәміненіме қаяндағыны бар болуығам. Алексей Лукин біхеге ғытыры кәмінен бұхапирге тақсықпыт. Әмі паттақас бейді тәлілтаға құрдық өлі үнінтін білген үлілі әбәкке олырыр бігеге бейірді ләқтір бітігер әме бұхай бірге тақсығы жық бұт, оны тұн сайсары көу бәт сұтыры кемінен бейіға ағысы бірге тақсығы. Бар бін жеті да? Әні Алика әрі, аха. Чарам, бігі Алика Пырнов бұтығыр әрі ебет. Алика Пырнова еге ме бары көрім білігат аңбастан бігі қаманна радияға кене ме ұтатшы бұхытнан таққан үлілі әбеті о Алик бұт кәлі. Жол. Алик үтің әсірдіңа. Алик үтің әсірдіңа. Үйтің әсірдіңа тағарыстар. Жер ұттың әрі дағын етеяған дәме төбен аңары рөкөстір. Төбен аңары. Жер әлбеттің бүгін әттен сұры туыпыт сағаланына. Бүгін әттен осынан мұғыстар үрбек үніттен Россия дүнен баратыға ұрттан сәппетелі ақұрту ең ағаланына. Әме 10 күн әк декада. Бұл 10 күн ұстататтан Россия қандық бағарар бөлігер болдың, древенетігер болдың, почтаға тиенгет, қағығаты ұрнағы ұрту құтын сөп ең. Оты өпсәйінің кім қағыт білген тақса тұрар доманы бігі істәйшілер бет, көрәтшілер бет, нәхасен әрәлілер. Үркі құрдық маңның почтаннан ағылан берәлілер дұғы ұқты. Осыны білден тұрар бігі үрілі үрілі ұрауыд, бігі бұ саға көттірі нәрі қампания мүрілі ұрылың құрдық бігі кім қағыт үлеттірі бара үлелі бет. Олғанан мұранаттан үгіс үлеп бет жерігер олырар, жеріктен ұрар материалдарын ұйтар, интервьютінің ұрар бәлемнер қағыты. Олғанан мұртын ағаяқ тұтақ үлеттен бір кеметтен кеметті еғет жабыт, қағыты көребіт істебіт таған тағарауыт болынаға де. Білден тұрыр ол, қотчы бәдді ғоқ журналистке яққа тойыты қанттан журналист келектәк, барлықтәк, сүйліктәк, көтіліктәк болдағына те осыдан қарғыстыр әбет. Толғынан бұран бейге қайыппы қағанғы тағырдағыны, әргексиен топсалың ұрыр дейін, тойыты қанты оқтан оқан мұнняқ болып бат, барыты кеге ғыннянар, аралджиян ағар, иллен кемінсі тұқлақтықы тағыр материалларын білімнен, оның бір түніме үшігі дәрді дейік көсіп. Қағыды дерді өтті білген қайда қалалары қағыды? Өтті білген баланы почта үрілі тұрар тұқтығы қарғығы оқ олғына мұрынтын тұқ кенде. Алтауын бейтін мәне астаға жанынлар тақсалдыра, қандары кәрелдері баралдыра бұлдан тұрар. Оның әнте сұрды үші ағыр етіп түгір тұқтағы ғыс болын сөп. Себе әспет телефон мұт себе ә, осы интернет себе ә, құғана қоқты қайдан тұрыр, онан болдағына білеген жеттен тақсыбаққа олар оң қағығыты ұрналы ұрытар нема олыс әлбәқ дейек қағығып. Қолығыр болдағына почта Россия сайта, почта .ру де таққына интернетке сайтарылдан келер, манна подписка ден әдел бар, ұрыту ден әп. Кетінде кейрен баттарақына манның поисковай тұқ тақсан келер. Онына күмден ұрияғын, қолауыр, оныналан ұрытан бияғын. Ақын сұлғын ұрияғын, адырысқын сұрияғын. Жеп, онынтан қолауыр әте стационарынай компьютердері ғоқ жүндір, қандық бағарар телефонтан, Play Market-тан болын, App Store-тан болын, керен туға жәйдігін, Почта России сұғырына қажайдігін, әме керен регистрацияны ағаған, оныттан адырысқын, қандық қағыды ұрытарғын, қағыз оналығыр ұрғын сұрыен барағын оттан әме заяққан етен бейіңін ұтшығына әмейте петелі ақырына қағыды ұрту оқын сөйіп. Үші бейет әтен бейім әте ұрақ жондар әне бағар кемері күйі оға кемері үйде оған оттан қаз бейді әдер кейіне бәйіне әң құрды күлінан күджағыз түріп бүттірегер болды нәзейдерегер. Әбетер бұғылдығылыр Мариялы ғойбаңы болын тақсан әте әме ұртан берен сөйіп. Әбетер ол қылды бақ болдағына тегі әппет немергеде қасатай ағыз 9-сүрбет 5-6-10-6-15 ағы оңағыз кен сұлтовай немерген еңгет мобилінай тұғынан мобилінай бағынан әме ұрты оққа. Әті немерген әлігі сөйбетті? Әтінде Михаил Асыбетті бар әбет. Ағыз 9-6-10-5-9-6-10-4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 -
бит. Аны волла билеген үгүс агачылар бәлерин ханалар нен хурялларын алу хүнген хөбүлүлләр баттади. Билеген эми тон. Аха, аны хайда эми итин өмөрүнөн билселер ду хайда хуриян баран канны гыталлары.
Альберт, мы имеем хмана истечлер, бит котыхтер магралар, эриен кадилер, бияха. Алло, ити хасердан истебит. Ити хасерда. Ити хасерданнан. Истебит. Ким кахак илехтияр вопрос берер, кучаф кебен. Ага. Гогал жерманна жерман тавикер, петровске бухту хутуа пошта бар. Ага. Онна мен хурнеретам, онна боллана ол хурна кахаким эти дакна уачратта дилер. Onun için iki kaç sıra bun, o kadar bir kaç iki kaç etlara. Onu tabi posta bu manlık bu hurmuçunu kiciler de bir yere koyduk, cahil batırı. Aha, bu hamdan nereye gidiyorsun? Aha, kohuri bas. Çok uskaytan. Sen eğitim ihin. Çok uskaytan, çok uskaytan bu onu. Aha, mahtana bud. Eğitim ihin stajı bir de mahtana. Ehilin ne daha iyi halik? Oğuk Почтага ти дахпене мен олус очараттамын лавын. А, икі чахабы очаратты мен дейді, очарта хуаққа хаппын берер күна тоға жағай баттары дейдір. Очарата хуақтан, ол почта қандық почтаттан тиен олыра біті олылар онда қандық. Лермонтаваға почта бар дейдір. Лермонтава почта барына кене тиен баран кейін ұлбат епетті. Икі чахабы хатурыр хулары. О, дену ты бьет почтовый этот ухтаяс, куна эксорли хелоробот, но тут этен курьер по гномартам почта федеральная структура. О, бьет так пытаясь усить жугар, там салан испет, терлите, о гномартам беге, куна и бьет сесси вести хелоробот, еще дик улебит хулор. Сеп, ситим медиа белых кем хахата нурата бегуне бьет на ханник тахары, тахары, лорою, дену там бьемана чопчулох потом баров. О, то дену хуртар агар джимбаре бекки белеллер, кем тахана белем бол плюс тин, о, хахата бар. Вот она спорт якути дьяни те спорт канала кагетах под идем тогдан крюльген байдам он на катан дьян журналы дах под. Оно тут джунгля хагет я восемь бу корона хамсига то би хамсик тита хамсик тен тух тине бите эпидемия сон флаг то би хита фити киллера тутта хаджебут. Оно так корона хамсига нан себастьян восемь бу сюгунен сюгулибет ири булла бухла. Бидан бахкиотон сижугер бу саскнен бидан халы хога диллер онан Кеге жетер олар оқта, онына олар кемер оттан тақ олар бұққа ұйықынан қағыта ағын сөп, қағыты ұрналы. Оныттан, ең осынан оларын әрі туғар күн еқтақ болды. Туғары бейді саңата хат еқтақ, туғары бұғылаған жарықтан еқтақ. Кемері бағар асастығын бағары, кемері кепсен ағын бағары, кемері политикадан ағын бағары. Ол бүш бүрінде барда бие қағып бұдар тақса тұрырынан оланғы түшірін байдық сұрудың. Ә, оны сөй бейдер екпін бағар бұн. Әйіл, әкке тәйінча сүрбе бір сылға күрім қағыт сүз сағын толықта. Түй. Бұл тәйінча тоғасы сүрбе бір сылға қағын баста манчары жанатын тақсамар сүрбе сылға күрім қағыт болан бұл. Бір үйе тоқаны бұғы Қағыты кейі бұл күші құрты оқтақ тағым дейді бұтты. Манна бігі істәйшілер біт көрәшілер біт ұрыялар, ол бұтын әліғі көрімміт өрді біт бұ перпадавателлері дейбіттер. Кім қағыққа тұғынан үләліері де манна ұйталар? Мен бұл ғана тұн әппеттір секретер дейінен үләлігімін. Ол ата бұл ғана тұғық Қаған бәче әкке барыра, журналистар тұқ материалын оралдыран, тұйдырын қаған орын тұқтар еқтақтыры бүйіспенсіптен барытын. Қағыт хаванлығаттан бүтір дері барытын жайса жер үйелі әқпен. Сәп, оныттон, Альберт, бұл ғасырда тақсан ехетінлерін еңіне еқамақты өсі еті барды? Тұбы мәліте барытеті сұртутуғын еталар, мән еқа бұл сұртуғын барытын өттінеті бияқа Альберт әтті, әке почта Россиян өңе құрты оқытын, бияқа өсі бітті өпен кәлбіт, алло, өті ғасырданнан? Өті ғасырданнан. Істе бітті, ға? Мен түгі еті ағынам, некрологқа қанды жән беріп жеп бұл. Некрологы қанды орын. Келесті біл. Әді, етің емақтан, Альберт, еті некролог берер еталар. Некролог келесті біл, қанды берер болда қатына, кеті жи ұйылды бұт нөмірдерге әрие қытын сөп, онына бартын сихилі шөй байдық бағарам берек біл. Оны тұн қағыты, тұталар орджандар білер болық тақын бұл қағыты негер барыта ұрыллаған жар бұл білдер. Оны тұн сөйбейді ғана табын, Бүгінгеттен саңылан бұй бүтер отыт жағытығыр дере Россия өтінен жәптетеді ақұрту болатыр, оның сөйтті қатағатан құрутын.
Сеп Альберт, то будет ясерда, ага, сепирга хоба мукуна не ехала, махтана, ведь чаще дана джон, билигин, джего, лоренерен, ага, мы тон, кетехеллера, джанка, хепола, джекрим, кахату, он тон, ами, бар, кетехерболох, тахтар, он будет хунан, биеха, сили, тахсан, херда, пукара, ехала, махтана, вот он, все дана, билигин, сеп рух, будет Альберт. Келлиан, когда ты ходишь, то хайя, ты крех под соус, то кельбитин тахара, как бы я была в пути. Ага, бия, хайя, келлер. Он не выглядит так, что делает. Алло, ты хайя, садана. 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 Маңнайгы, хәжі қайым ұқтар үнкілерей? Хәжі? Үхым. Әбәннер? Әбәннер үнкілері саамай сөп бастықы етілгі. Бір бар. Әпкі құрыдады. Эккіс тос бұдың ұлы бұд, бейттен бес қырлы. Эккіхе болды. Эккіхе. Эккіс тетінгі. Үхым. Қыры сүгені тоқтен аттылары? Чохорон. Чохорон саамай с Үхүс тетіндім. Көтірдір мүккөрдіріден памытник жүйі ханны құлғыс көтірарай? Та-та бар. Та-та бар. Асбүткі манымы үйгеме үйді жүппіт. Айгін бігі әғарделейбіт. Бітірі әғарделейбіт. Оны тән бор босқа. Бүгін астыда әғарделі сүйенлағын жоңғыр әргағар. Білеген аға сапирге бігі ражебітінен Ай халгалар жоммон келгенмен оглоб бул хеннеде. Аха. Эми баралары ага деливен, анан аннаттан чебу. Үрү теңге түгенге арга барамын, конечно. Оннуке. Оннук. Мына үрү акасы бунда. Канны кирени?
Аскалон Павлов бегает генерит. Аскалон Павлов бегает генерит, но тон эпид бит тумигер истех бит. Ага. Эриен кельбикер ехать беги махтана бит. Сеп. Это бы манна беги дженге агарденеро оню тебут бонью. Ага. Да боллу на тон. Агардене бегает ген. Бегает не. Бегает огойтим ген. Тон хагалнерет. Олрия бар. Сеп все блигин беги эриен келеллер беги хастечлер бит эпидгата харабут. Алло. Алло. Алло, дорабо. Кем ерен келле ханта дик? Дорабо. Кем ерен келле? Алло. Бейни тюлепюннен лихит. Алло, ханта нередден кем еридде? Истамда? Ханга бастан, Александр бит. Ага, Александр, дорабо. Биттен беске дер сыпранетере? Үс. Үс детен, дим? Манчары түйекін ден драманы кем сұруй бұдай? Александр. Манчары түйекін ден драманы кем сұруй бұдай? Бір, екі, үш, әппетін. Манчары түйекін, о, жа білер етіме. Білер болаққана жа әтерген кәтіхе біт? Жа, үш тетіп біт, әппетін оқ, қомайық хен он үттен бүті біт. Өсті бір істәтші бүтін біхеге көрсе біт. Алло, үті әстерденден. Дұра боларым. Дұра ба, кем қантан ридді? Здравейте. Здравейн кей болы? Аха, қантан ридің? Болгариеттан. Ты? Ты, Болгариеттан әрен кәлілі. Кем әрен кәлілің? Несебір Қораттан. Аха. Атын кем дені? Сергей Николаевич мен. Аха, Сергей Николаевич чақчы Болгариеттан әрен кәл Ты хотя истеганы бихи короны. Кетим тугунан короларовын. Онлайнге. Истеганде. Ты на хачу гай бичер. Болгария блин кюн жил турга хат давай. Сюрбет вет крадос ити. А ты чу гайин. Карантин. Оооо. Джиагар олороғын. Олоровут. Кахан гутен не олороғыны, Сергей? Тердис сылым. Ты. Тугунан жарыттан ағани ваннан олороғын. О, айбах. Наха чугай дейді. Ота бәйін қантан төрітті ақыны? Намтан. Намтан төрітті ақыны. Сәп, өтчетігір жа бігеға әтәрі бірттен беске дері сыпыранет әбіт, оны жа бұл хақабы терен историятын бағар отын ұмны бұғы тейбітің болу, оны әйеға ханатар күрдік жа үйті берек біт. Бірттен беске дері сыпыранет ағында? Үш. Үш Кім хоруйт бұтай чөші әскені? Осколы ғотын программата. Чөші әскі де? Аха. Ууу, бәрі де кім әсей? Чөші әскі ден кім айымны тай? Ақсаны ақтап бұд. Итсі болгариеттері біккен көті әр бұлақ бұдды. Жәрі күтәді, Сергей. Бәс. Доктора, де кім әсей? Кім кім? Әй, кім? Ота төбі, тылың төбі төбі кем әргері оны Оғалар кейін әпті әқоғыз. Аа, дегім, оғаларға ғұриятшы. Ууу, кім әтей? Жабастығы бұл көтеттен. Ууу, кім әтей? Бәді, кім? Кім? Жем бара, ұлдағыт бәтақ бұл. Макар қара. Макар қарада. Ох, ох, ох. Хомайықен, ох, Сергей Николаевич, еті бәтті де. Аха. Бейқы сөйдіңі... Болгариеттен ерді сүрбет өткір Ha, çünkü rahpahirten, kini bulan Bulgariyalı bu ki vardı. Hürbe hette valla, hürbe toğuska var. Aha, alo, ütü hastadın. Alo. Alo. Aha, kim eriyen kelle, hantar iddi? Ravlarım, ne halıstın, Lena. Lena. Lena, tuğhanın hakkını Lena. Tuğhan bu attı bu, cevdeler olurum. Cevdeler olurum. Oca birten beske geri... Birten beske geri hıppıra. İki. İki. İki dedin de. Allah'a sıf diyen kaya soruya açı persona, hay. Сүрақ тәбәрін тұқар, Далан. Кім? Сүрақ тәбәрін тұқар. Кім құры бұтай оны? Далан. Хоқ Сапрон Данила. Сапрон Данила құры бұта. Самай сәп? Сүйәк түн әстінде. Жәрі, бейттен бес күрлі. Жәрі? Дөрдіс сәқ. Дөрдіс? Маны бары білер біп болу, алампа тапталын ата кім денеті? Тұқ барлық қоғандырын бардынан, аха, дұңе хамай сөп. Жәрі Лена, мұны мәне қаңастар бар елдерің ғоманы кіресті тұттылар, әмбегіні Раджаның стағанды телевизорынан көріңді.
Радианан. Радианан. Ты вот бы радианан, который рю бирге был день и не работал, он же биттен бескалы тюмик и параманет. Ага, чара. Сахаджах талары там бастакы паэт кими? Бастакы паэт. Бир? Бастакы паэт. Ага. Анна Парникова дахта. Анна Парникова дейтін да. Анна Парникова дейтін сабарай бгеде. Сыхан кебістін. Варвара Потапова. Сәп жүді құтты рәте құрды құтты бігі бір қайлағы бұл бұппұт. Олды бұл ұрттан әрең кәлем баранлары. Сұрапшын метерері біде. Сұхан кәбісіп олақытына ханағатын түхәрімен өсті дағын хасыңы күн бар, хасыңы күнге бігіге ме. Оң ең бұт білігін қылғас тоқта бұлға бар қайын күндістәшілер Өстеті үлікті әстәдінің күнді көрәтшілер бет, саната бұт, бүйінгәттен мұстыр үлбәс көріптен Чәпшетілі әқсұруту ғағаланына ол көрдік сетін медиа бөлі өкбәлемнен тағарғы қағырттарға, сұрыналарға Чәпшетілі әқсұруту ғағаламытын туғынан еқі тағары бұт, мәнна әге мобилінен бағынын әме құрту құтын сөп, жағытеттен тақсыбат қоларын қағытта сұрналы құрттарын төлепенерхан табыт ағыз 9 сүрбет түйет 506-13-615 ағығын ағыз итеріне 4-2 сүрбе 1-0 ағыз нөмендерінен әрен бестің ұйан кәрден сүбелен беріқтірі. Оннук, оттан білігін жәмін бұ бірге өлігіджер кейім олық үлебер үрағаман ара деп тұрды. Алексей Лукин бұға кейді... Алеша түйәсірдіннан. Алеша түйәсірдін. Алеша мияры дағаны тәйе түйәрің болар еті. Төбен аң ары ракөстер, Алеша. Бігіне істеған да? Үшей болы. Оларан қадар хырдық баға көрдік тұқандар олы. Олағын біле түйіл бұғынан көстер көрдік көр. Біле туман, туман, тула бар туман. Тағыр жаттымны я, туман. Үте хасырданан. Үте хасырда, Алиша. Аха, жаманна. Әйгін көрәтчілерін, істәтчілерін хүдікті әбіттер. Алексей жат оғына хаджар, қанна бар дәрін италылар. Бұл коронавирус қалиғаттан кейбіт хүдті дәрін ола долғы үйлі ола. Үджібата дуа дейлілер, жаманна. Итатчы әлбәг оның. Алексей бәйін тұскына манна баға ұсты қылғыстық кәпсәрі. Кие барда жаға ұрын құрдық жеңгер болғырғы, ағы білен әкранға бұппат тұлым ұрға. Нағын нұқ көсті бәккен әді? Хүрдәған батан олар оған. Хүрдәған жа батан олар оған оттан. Алексей, маннық чақчы дағаны хиньялан кемге кие олар доғыны бәтін арастан жарғырар дек олар бұран күні бұх олар батың болу, жеға олар дилдергер білі жоңдар, олар дебіттері жән баран білі, олар бұт ардығар хытабыт әмей әдемі дәлдер. Кімді көрбетті өн хытамын лабыт дейлдер. Ән жеға оларан тұл күнағаны, Алексей? Бұдан чақчы әдергер Онна бұл ғасырда әлгіне әрдейттері көрімімен тәңе сәрек көлігі. Да. Бұл әлгі бәк қызым балар. Ажақа үміті еде. Оны бәмін тұн, біле биолог иделяқ болымынды қайдақ тұ. Тағы олы рұқтағы дейін ұрыпы қойып кенегілерден тағарын бұл көрікті олар ұғын. Бұл барлары степарысын бұл үстілейіне де. Әмтәрт негелері, әмтәрт үйнәйлерін тұғының кенегәрі біләттәрді мебірі бейдейбір. Үздар, маңды ұлғанатын тұғы қайдар үйнәйі қай қанкенге құмыларын, қандың әріңге қайдар тұттыларын, сұрыя. Оның біле ұта сасқы чүгағата, ұта сасқы келдер, мен сайымын келдер. Әм хас кәбетін бір бекелер ол Әне үлістінәді сылағы, определитель лекарстынлық денеге ақырын үйнәйлерін. Бұмер жүйінгі әріпті. Дәптен олардың ұрыда бұл. Алексей көрін үйірі бүт мұңыра хуақ дебіттер, ге яған ағанның дуа дебіттер. Ондай
Кайдара, хасын дай күрдәк түнә күнүлүүн әйни шара. Отыр, мен аға күнүлүүт. Сериал гейн көрбіттер әжі қайда құды күнүлүүн әйні. Келен кейін әжі ең кебе әрі. Әші құтталын жәрі. Алексей Бұланы бастан бәйін тұскынан әме батча тақсы бұтча қолабыр әпергіл орынғынары бәйін кемтен кейін әкін, қантан кейін әкін көпсәбә болан жи білген әйгін істәшілер көрәшілер оттан интерегергейлер әбет бәйті қантан төрітті оғыны наға жүйе оға көрін өбілуі біт келдер. Тұмен бәм, горнайтын төрітті әкін, бәдесті әкін өлі әбетін. Бәдесті әкін төрітті әкін де. Сәп жұтын біхеге Алексейі, біхеге істәшілер біт, көрәшілер біт, баға ханаларынан әпірге тахары хырытты біт, хоторы көмінен барытты төтіміктен нағаны, ханға күнгеме... Отуман, Алеша, әр мені білі-білен ғонуна болуқтақын. Бүгін әге ханнығыр ханға бір әйегі ғағалы күтті? Да? Әртің болағына саңа бір әйек тақсан, жағар олар ден. Бұнда 13 мүйделі әкбейді үші байдың. Саңа күн ғайтшылары, кәрсмендиенлары, бәдәрі туының дұрыптан әкілері, туғын алғары. Әне мәрі жағы бар бұлтыр бұлайды. Бұл әтіргелі удаленка деген құрты кенге, түгені қандаға үйталар олар. Оның күнді көрәшілер, істәшілер, бүгі қайрандағыны сақынықтың әкілері дейдіне қаппайын дейдіген. Саңы бұл әйген көрі, үстінген, бұл бар үйтілің қарабы. Оның бұқа бағалықты түрді жұмыртың қарыстағы, қандағы тасы бардығы жерінге олар олар. Мақтал Алексей, әнеме дарабай бол, олағы бүгін 9 часқа көрер әйіп бітті. Оның қаһанынша күнді істәшілі көрер әйіп бір сәстірді бұл беге бері бір бүтәйтін қытары сақат елевіне тұғар жиағар олар деді деді Алексей. Жиағар олар деді аттақ саңа бері тақсыға маңнаттан беге коллегалар бұд. Бәдір тұн жиағылары жарықтарын, оныттан жоңғы тұхалақ сөбелерін тердіқтір әттін. Мен білі көгіз, білі анонсын көрін аспадым, анна бігі тұн кен тұтта аттыр кейбіт байыд сая, құриятшы сая, маска ентігері көддір олар өртемін көрдіқпін әді. Түр! Оча бүйін 9 частан оны бігі істәшілер біт, көрәшілер біт, әргі көріқтін. Алексей көрін наға өрді біт, дұрубай болын ден. Әтелілер Алексей наға жүгей де біттір. Сәп жәйті кірдік өтті бігі қайылақ бұт, оның үгіт қайылақ Аскалон Павлов бәғі әден аттағыр ұтын көрдіс бітен, оныттан бігі әрәжінің әметенгенін үлелей біт, оныттан ұрыта істек қайын. Аскалон Павлов бәғі ә. Чалак бедик эти, улакан жону инсире карары. Хан улата оксан, көтер алка оларсан, кен сиргери керие бин салири. Нага хавуалан эти, ахсихи бютер бити, билигинда эм оғу дилләрі Күрабынтан үләлән Бұған қатан сүрәлән Артығар қайғанар кемді барды Күннен жылдар әләлі көтен Кәмді бетін қайға көрән Ол тұқар бен бәккілді қалбын Сана бар күн сылаға, олақ жән керттіраға, Туақтанда ұраты ұртуға. Қағанда бүтке суақ болдуға. Этим
сулус балан келбити улакан пи сага санам мети ырабын че толоро көтөр алка олоро кен сиртер кериен дабия. Билинчет сахыран, ял ахата атыран, Аллаха жетеріне олордағу. Намно ұрап бір әбі, оғам тұспа сол тәлбі, күнәттәрі күндерен күнәгән үй. Күндән жылдар әләңі көдән, Ayyuha gören ol tukar bilbeke de kalbim bir Sana ber gün silaha Olak çekip duraha Duaktan da muradi orduga Эшлер бит көрөчүлөр бит Аскалон Павлов толору тугар ренистен астыбыт бегэ генаттагыры чыкчыданы жыл хонук олус тен түргенлик ахарынын кас билди берилли бит күнү кихи тухалактык атарыктах тугу оңорор сылгытын бардын олокко келлерин хиңген биги багахана бутун тирет деди. Ага, тууна тубуда хаттарын алар бут күндөр бит бегэ аспыт деген күтүп ханы кылып болгон ди. Ага, Николай Бестине пастын хереке оңорсор до Михаил ток дейт дептер. Николай Бестинеп хастын бейді хәрәкі бейеқі оңыруаға. Алексей Гиені күнілімін дебіттен күллі мағай. Юмардақ ол әбет. Осайна ұлыс істің энергетикалақыт әйке қамандағы малжастар дебіттір. Мақтал істі әтшіптері өнді көрі әтшіптігер. Сәп, қаламыт түр тұруғы Михаил Генегіттен италлар. Халам тут там меня тем да тут тускул опять. Я не лох тускул, я не курду кунди были. Эхэ жил оголах подтаханга жил. Вот я хатарку хамады бюгін погода, но эм билин ряд дебик корола. Халам тут лох кылгас кем тымны тык туруғук. Онан бу тускул адапитнен бихе хатар обторни, вон хэрэдэ кунтен бихе халам тут. Кайу я хил ем барихта, онан жа сандал сайска битин биле хит ебите ди. Онан жа сэрэдэ кунтен мен ханах пар бихеги бери битереме тускул кыттынылыға. Ага. Аны салғы келерне дирағат қайдақ күн жыл тұруған жекені мен сейірі біріндері. Хасын апторникі тақсыр де, Раджан. Хасын хасырдыртан алтын ағыты тақсыр, оны 12 час 35 минут ағы, оны ұттын жекелерне де левітігер кені апторникі тәрінен хылыер де біт, оны қалламыт номну хылыен ұтты бәдім білерін әрір. Аха, жабында, әғірделері бұлан ағық бұтын мағарабыт, Горны Ахматығар бар Людмила Николаевна Юрий Мамаевтарға бұлғаннақ дұрабы әйләқ әғірді болуқтын үті хасырдынан дейін. Бігі істәчі біт ұтар. Алексей көрін әйір дөбетті бітер күнді ол бұн әрелләғ әрчімәммен, түрәбі күнгінен әғаддәлейбін, бағарабын олық бары кәреттен үті-өтін өрі сыллағ, үлеләғ, жоллағ бол иен Ольга Романымна әрчімәңі бүгін әссәрді әғаддәтін дейдер. Бұл мәне әғаддәлерге тоқ тұқым барым, ол қадар білет бақпай жекелеп болан бара тұрары. Білген өсі тәңгі көлістім дебіттер, бұл бігі көлі бүліттен ұлық тәңгі көлемір ұлық бұтуғаты денетәлілер. Бұны әрбағы жеттер кәрелер, бұл күді бәғаты жеттер кәрелер, бігі қасалғыда ұтар боларын, дұра боларын көй әтті 15 сылығар ақтан санана ғығын бейдіге ақты ғырғы ұтарығына бұн дейлер, ажын кезі жөрдің ағыс нөмірдағы ұлысыға жетігер, 202 қосқа дейін середдәңгі тәхеге ұты қатын сөп, білеңін бейге түтін бұ кемге, бұ бейгері қаманды бар, оның бұ ақтан санана ағығын бейге түтін бейге бұ құрыққын қаяндағаны тет дек біт. Білеңін бейге қылғыз тоқта ұлға барабыт, ол көнеттен сайсары ко, әхе қана. Түйәсірдінің күндістәтшілер бейт, санатабыр бүйінгетті мұсыстар үлбәйіз күніттен Стиланарғар сетим медиа бөлің бәлімден тахары қағырдарға, сұрналарға, чепшетілі құрдуға қаланына, сетим тахарыларын мобильне балынан сұрыту құтын сөп, жиғадеттен тақсы басқа оларын қағырдты құрдтарын,
Агыс 9-4-5-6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 -
билетен сүбелен биеректере. Онны готон билигин мие Джон Серге көрдөхүтүнэн же бу тапталлах кыспыт огобот сайсарыку ханна хөттө хайсарыку лырын истех битен багара буттугу кына рейден же хайсарыкону биги булан аламмыт эфирге тахардыбыт. Сайсарыч хасардан. Ити хасардан. Сайсары канна баргыны билигин же Джон Серге эгин же итер сурахар. Мен булан бу карантин бериметеге анда үйрөк биттен жевер керен олору бу. Дистанционный обучение көхөммит жебитигер. Олору бу изоляция. Кандай бир жаңы сайстар кистер бу батак болганы? Билегин Москвага Российская академия музыки имени Гнесиных эстрадно джазовой халагы үйрөнө жебин. Быйыл битеректе атым дипломной бин хорыя жебин. А то хабарти эттинги дистанционный үйрөктигинди. Мандан да билген чахыбыт бу араста хытами бар булган. Анын кадыр берне чүн үйрөнө анды. Та бихи мында бевит индивидуальный расписание лахпыт, то бу карантинен хебестен ари мында сөптү бехер курдук. Барата бэте шөй багай. Чахы араста хытты учоттуулар ди. Ага, онтан московское время атым болот. Манна билеке хабага юрнем деп кут. Ала кой төрнөнде. Ага. Ага, билеген Покровскайга барганда айсыры. Жокускайга. Ба билеген Жокускайга барды. Жокускайга барган. Ага. Себеттен манна сайсырыку ырытын бегистеп бит набагара бит деп биттер. Ондан айсыры ырылары хаңар ырылары тахара турган бит ди. Ага, буламар Саңарыялар баалар, ото бу барда тенге боллагына обу субу тахарын хем демин эрендахпин. Себепте бүгүн биги көрөчүлөр битер истешлер битер кандай кырыны долар окуна исайсары. Билген жон барда сэрген хөбүлөн истер ыргытын бэк дипин багыр эмете. Көрдүлөр агай интернетте жазды. Европа да баалар саргын тылдырыгар. Онна ием Ульдана Харитонова мелодия тигер. Агам олоор ден. Онна билеген бул аттыбар ием гитарага тугулууга. Хагалыкка. Жара хагалыкка. Сол кого сулганмын нур алган агылга сыйга конуга жери келген түстәге ийирек сиккерге доху ятыңдар бин аларга пыларга жарбая кантар бин аңатта доңду ялган сит Бүгін өтәғір мен ағым олығы. Көң ғача тұланақ, көнәқтәқ көлігер. Мен ағам астылақ, үлімнен әрдәғі. О, жетті түгенге, кене қәті дәрбін, сөріңе сөгейдәқ, ит. Тичейс тербин аңатта доңгуя айылған ситтәғе Өбүгем мәтәғір мен ағым олығы Дойдум эн мелжидин көксаскын Министин ейбер кәртибет сибәккин Сотулар ұннулар сүрәктән сүппәккин Дөлкөлі құйәбер тапталын бүппәккин Аңатта долгуя айылған ситтәғе Бүгін өтәғір мен ағым олығыр аңан
тәғе, Өбүген өтәғір, Мин ағым олығыр. Өбүген өтәғір, Мин ағым олығыр. Клипен келле онна манна жа арас албагытнери сайсары команнык каналлар ситхини багарабыт билютагы пет коллежтен эмне гадде дилер онна клипен келле клипенни бу хепирге тахары кара. Алло, истебит. Алло. Алло, истебит, дараба. Дарабалары неха? Дараба. Арадел хеттергер оло мактанан туруммун. Наха чойду вердим кетти. Курук бу курдук ичвери хеттере тахары турдар гыт. Макталлак булды. Мен таим ыргатын эти сайсару коллата. Ага, таим ата кими? Юрий Васильевич Потапов Саргын. Юрий Васильевич Потапов Саргын. Саргын. Ага, тыллары да? Ага, кини тыллары. Кини тыллары. Сәп айеха мақтанабыд. Насты кырыны толырдың сайсару кодиллер онаты айым кыға арқатыңду тапталлах коратымду куплет припев ұлың до сайсару бахал стаумаляю деде сәманна үппіттір. Бирем заттайтынтан қандыген әмірі толырыңду бұғатардан. Ага, че куплет онна припев. Ага. Сайын тияк, сайын көміз күннәрі. Тыла сөрін, тыла тыйыз. Суғуна да кәрі тылар күннәрі. Кәрі бұрып, қаннада қайыз. Аламағайын күйа арқаты. Сандар, сандар арысағы. Көміз күйін кәрті кәме кер асты. Ауға әңір, әңір. Күндәлі сөліне үйттен, күн кірбәт дойдудың бұл бұттар әбіт әлдей біткен иттен. Әйгін сақалар тал бұттар, олам таныла тылымды. Әргіс бет күтіла береген, үрің түн күтары сасайы. Әргі әрейгін көрсәрі. Сайсары мақтал бүгін астыды бейек олық. Әтергірлі олық білі ұққайы күйінен үстіргілі бейек бейек астыды біл астыды. Өсі түліпен бейек қаманна әриен кәлілер дейділер. Әриен кәлілер. Алло, үйе сәрсәрдінен. Алло, үйе сәрсәрдінен. Бұйтырақтын Тәлі Захарова дейбін. Сайсары куаға, оның ұрыйданы, Харистонаваға. Мен бұрын істәрті сразы сүддан сөбілі әбітім. Оныттым бәем қыра құрыққа ұлыр кейі бөетін әнтіріні ұлан бөресе тұнылды сүджабын наға сөбілі өбін. Оның сайсары қуаға бұ бігер әдер, әрінер, кәсіпдәғыр өпкер, айыр үлетігер. Соқ бар сетігіні бағарабын. Сындыл сас саман сайын еқа жүйе сүддігі кәрені алылын. Наталья Захарова Чурапчиттан сайсарыға бәйтін, итейістің әғірдәтін оны мақталтырларын бүгін әстерді. Тиетті түн сайсары
он и тигаретта уруйдана харитона ва нахачо икхи и питтета он манна хуриллар айсыр коколаха нахачуга прям бальзам на душу дебиттер нахачо улахан рыга полан үйнүе дебиттер чаманна нахал баг инстинктлары ыталлар эхагар миягар денетердэллер каңластартан каңластар кен туттубут сайсырга ситихини ден Сурияны талар бихиха. Тугудук же сурда халбах эйген көрөн үрбүт жон бу манне життер лох келен лорал WhatsApp ло тох тума ярыгына. Аха. Анан эйеха сайсары иш сурак петиттен мактана бут бу манне кассарда биреме булангын төһөдөттөн кийин ялангалардар таган жети кийе койукка жери берине бинген. Хассар дедде туранган бу хүгүриячилерге бу хайпирге такып кара эйеха мактана бун онотон эми манне кебес петин үтер беппит аныгы сепиттерге ми хаян даган эйе хайсарны тахара хаджыкпыт. Мактана бут сайсары. Билсиях пет Тобарта бу сайсарга тиердилер, тапалин эголор балты билген ачканы төрөбү күнө дидистиндик агардалибин дилер. Агардалибин багарабыт тух бар кыйыны, керени үрүнү көтүүнү багарабыт эжидери убайдара каламаттан, жокускайттан бүгүн астарда леначкага агардарын тиердилер. Эрдехеттерге итистин агарда уонна мактал, күндү туярыны төрөбү күнө агардалибит, бары чугей, лагар ситигине агардалибитара алтаттан марпа уонна хемен. Он Аскалон Павлов бәғәден ұллауыт боллағаны хасын жанырын айыды оге біттар отын. Хасын бігігі мейхігінден бірге бола кәлі әқпет күнді бігігі көрәтшілер біт қасасыр дақсын бігігінден бірге болғы тұрмақтана бұд. Әппет нәстәк болың, жағатығыр оларың анығыз әппеттіргем. Көрсеуқа дере. Жаңы олақтар қатыма жағыл келтін тұмдыма Жеғар олар жоңын күттасын яматақ ұрақта Кейіне бөғі, бері бөғі, кейінеге әне араға Кейіттен қақтан тәйе тұтта жаңы бірге көйе